Yan sing kéto sing siu banget kéto. Niki, ngiring Pak. Pak Mantri, ngiring niki, tangkil Pak Haji. Pak Mantri, ngiring lagi niki. Sira ngaran sira Patih Sudarsana. Sira ingon-ingon Sri Hyang Mahayati. Yan sang mangkana bali cerakan sira. Oh, iki. Kita tanah keras kayana Patih Sudarsana. Déwa, Déwa Patih Sudarsana sesiang. Menawi ada rahat kang kagina pitu. Wah, kaya mangkin aku satu lawan sira. Sira. Malih tu sira Raden Patih Sudarsana. Wah, mana duta? Wedaka rerepi. Oi, prayu alamakaning sida para kawan sida Hyang Mahyati. Apa menawane siwajikara? Lah, wisara kena lamakaning sida. Sira Raden Sudarsana. Tuan wénten utus sang rauh. Oh, menata kora kriyana patih pinaka aling-aling malun. Déwa, Déwa Sang Mahapatih. Tapén aling-aling anak Déwa. Jati, jati Sang Patih Susatya maka. Ayo, ayo, amuji-muji, sira. Nanti ngeras, ayo, amuji-muji. Nglarasaken pepatih. Iya, ngelaraken kanang satya negara. Abéla lawaning Pratagana, abéla lawaning swanegara. Kéwala niang mangké manalah rakyat. Karjani. Tadya tenampih di kanang treta karawaning dua pala. Maka ngaran Kali Yuga Maruta. Tadya makueh di kanang wang bersama. Amrih kakena kawiryan litya dening sasana lawan agam. Akéh kadi rasa litya ring sasana, kuwi agama. Iya, teh, nimitannya. Metu wikanang beda ikang jagat sasawarana. Nalika sané ngawinang. Cara kita, nuna luwih, kalau sasawarana. Sasawarana cara dadi. Mangké kadiang apa? Lah, sida mawarah. Lamakané sida. Sira Rakriyana Sudarsana lumaksana. Nama Rakriyana Patih. Wantianana susuka para wénten ing sira, sanyane sira. titian Rotowati. Apan ulun lawaning Kaka Diah Banowati ngalasanang. Awit rangkang ento né Diah Banowati. Nak mula besik dados siji rangkangé. Kéwala lian béda wikanang lampah mawénten ing jagat raya. Margi, margi, pada melih. Apa margi sané béda, apa ngaranang melih? Apa diatur duké nguni, Kaka Diah Banowati, ané wasraya, anangun yasa marga sétra. Aduh, cara jani semeton itu, duké nguni, mangun ané madan, né wasraya. Oh, ya, sok. Sira ya bapa juga. Anangun yasa marga kayangan. Gawe kakena wikanang aji kapamitan, Kaka Diah Banowati, paweaken wikanang aji pangiwang. Aji kapamitan, Diah Banowati, aji pangiwang. Sing suwun-suwun demo Diah Banowati bakal newasraya. Mawinan metu jagaté katibening guru sasampurna. Iya, titian kaya mah. Matian bolah, matian. Satya dia yang tinggi sampurna kabarang. Segera. Wayan sama kana. Jumuna kaluwuh mari kana sama. Enak teka kita nanak kerah kriana patih Sudarsana. Dinutu tekang sira rami bapa kaya. Pangriwa nyeleh kenyang. Wah, tanah di muka bapa. Apa ada gelar aku di Setra Gandamayu? Ngerti apa kena kali. Kesamuan kena pasang bila. Wargita di tuas sira roh kriana patih Sudarsana. Lah, sira sira alembuk pada kerja. Yayan sama kana lemah kana tak. Ah, jeraga. Sing ngiring ya, aduh, nah. Ya, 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 jadi setan udah. Ayunan pada. Iya, iya, mangkana sira sama aku muni marang kami kalungguh marang wonten ing kedaton. Suba dingeh di baos anak licin. Kénkén tugasé dé. Titiang mangkin ngiring kedua. Wah, ingat, kaya itu luar biasa. Pedasin, pedasin. Déwa Ratu. Iwa sing kain disebut ada di panguluning Setra Gandamayu. Ya. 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 Dadi masa-masa merawat-rawat, rasa ada anak hidup ajak dapur merero jelas. Wénten sané ngriyin. Mengadi soleh. Di tengah setra ada anak hidup. Nggih, mawon kajak beliau nak banten sing kawang. Inggih. Terima kasih. Inggih.